Muaj coob coob leej nej hais tias xav tau lub neej zoo, xav muaj kev kaj siab, xav kom muaj nyiaj nplua nuj mus ua si qhov twg los tau, thiab yog tus neeg uas txog twg los neeg nyiam thiab neeg ntshaw. Yog li ntawd hnub no koj puas keev los nug koj tus kheej hais tias yam uas koj xav tau ntawd es koj yuav ua li cas koj thiaj tau nws los? Tib neeg feem coob pom luag tej muaj xav nrog luag tej muaj, pom luag tej tau xav nrog luag tej tau. Tab sis yus tsis keev los nug yus tus kheej hais tias yog li ntawd ua ntej kuv xav tau no kuv tus kheej puas tau khub khuam rau yam ntawd? Yog thaum kuv tus kheej tsis tau khub khuam, ces yuav ua li cas kom kuv khub khuam rau yam ntawd es yam ntawd thiaj yog kuv li thiaj yog kuv tug? Yog hais tias thaum yam ntawd nws los rau kuv lawm ne, kuv yuav muab nws coj mus ua li cas kom nws thiaj loj hlob tawg paj txi txiv tuaj? Hnub no koj tau ib pob nyiaj, koj yuav muab pob nyiaj ntawd coj mus nqis peev ua dab tsi es kom koj lub neej thiaj tsuas muaj vam meej thiab kom nws loj hlob tshaj qub tuaj ntxiv? Tiag tiag lawm peb ntshaw ib pob nyiaj, ntshaw ib lub tsheb, tiam sis koj twb tsis paub hais tias thaum koj tau lub tsheb ntawd los es koj yuav coj lub tsheb ntawd coj mus ua dab tsi es nws thiaj muaj nqis. Ces qhov no txawm koj tau los los yeej rov qab tag li ntawd. Ib lo lus lawv hais tas li hais tias dawb los ces dawb lawm. Yog li ntawd hnub no xav qhia rau sawv daws paub hais tias xav muaj nyiaj yuav tau pais khwv, tiam sis paub kom tau hais tias koj lub paj maim uas qhov koj xav muaj nyiaj ntawd yog dab tsi thiab koj xav kom koj lub neej zoo li cas, koj xav kom koj hloov li cas, pov koj tus kheej pais thiab. Txhua txhua yam nyob rau ntiaj teb no tsis dhau ntawm koj lub peev xwm. Yog hais tias koj ua tiag ces koj yeej tau tiag xwb, tiam sis yog koj ua dag ces koj yeej tau dag. Yog li ntawd hnub no xav qhia rau sawv daws paub na, tsis txhob tso tseg koj lub hom phiaj. Yog hais tias thaum koj twb paub hais tias koj ntshaw thiab koj xav tau, koj xav kom yam ntawd yog koj li thiab koj xav kom yog koj ntiaj tug thiab, ces qhia rau sawv daws paub hais tias txhua txhua yam hauv ntiaj teb no yog thaum twg koj ua lawm ces koj tau xwb. Tiam sis nco ntsoov cia hais tias yuav ua li cas thiaj tau, koj yuav tsum paub tias thaum koj tau nws los lawm koj yuav muab nws tso rau qhov twg thiaj zoo nkauj. Koj yuav tsum paub tias thaum lub sij hawm uas yam ntawd yog koj li lawm koj yuav muab ua li cas kom yam ntawd nws thiaj loj hlob tawg paj txi txiv thiab kom nws zoo tshaj qub thiab mus deb tshaj qub thiab kom koj lub neej tsuas zoo tsuas vam meej mus tau deb tshaj qub tuaj ntxiv kom leej twg pom koj los ntshaw koj thiab caum koj xwb. Qhov no thiaj yog qhov hem kas ua rau cov tib neeg nplua nuj lawv nplua nuj tas los nplua nuj thiab no na. Tiam sis qhov ua rau koj txom nyem tas los txom nyem dua xwb. Vim li cas? Txawm koj tau ib pob loj loj, txawm koj twb tau yam zoo ntawm los rau koj los koj tsis paub tias koj yuav du les nws li cas, koj yuav saib xyuas nws li cas. Dua thiab yus twb tau ib lub zoo pov haum nyob rau ntawm yus sab tes, tab sis yus tseem muab nws saib tsis muaj nqis, muab nws cuam pov tseg cia lwm tus los khaws coj mus ywg dej, cia lwm tus los khaws coj mus nyob rau hauv lawv lub neej, coj mus tu, coj mus saib xyuas lawm, ces thaum kawg koj thiaj tsis tau yam koj xav xav tau. Yog li ntawd hnub no tsis txhob los nug lo lus hais tias ntshaw dhau lawm ua li cas los tsis tau, tiam sis koj puas paub hais tias thaum koj tau es koj twb saib xyuas nws muaj nqis lawm los tsis muaj nqis? Cov neeg nplua nuj, cov neeg xam les, cov neeg lawv tau pab xum txhua tsav txhua yam hauv lawv lub neej, yog lawv txaus siab rau txhua yam uas lub ntuj muab los rau lawv thiab lawv pom nyob rau ntawm lawv lub ntsej muag. Tab sis lawv tsuas muaj tib qho hais tias yam no los rau kuv lawm kuv yuav tsis cia nws xiam dawb dawb, tab sis kuv yuav muab nws siv kom muaj nqis, kuv yuav ua kom nws tsim nyog tshaj plaws qhov nws los nyob nrog kuv xwb. Yog li ntawd tam sim no ntawm koj tus kheej ne, koj saib txhua yam koj muaj zoo li cas xwb, koj twb paub hais tias koj yuav vam phem koj lub neej a na khos lawm los? Koj twb paub hais tias koj yuav ua li cas kom muaj nqis rau koj lawm los? Koj twb paub hais tias txij hnub no los yav tom ntej koj yuav muab nws tso rau qhov twg es teb chaws thiaj li pom hais tias nws muaj nqis thiab zoo rau koj thiab. Hnub no yog koj muaj vib thi xeem kej li no thiab koj ua tau li no xwb, kuv ntseeg tau tias koj pem mas has xes thim yam koj xav tsis txog thiab sawv los pem tsob khoom brand, tsob khoom thu lab kis thiab xam maj yog ib tug idol rau sawv daws yam uas koj tsis paub hais tias ua cas koj ho tau tiam sis koj cia li tau. Yog li ntawd tib neeg feem coob nyiam nyiam los xeem kej lwm tus hais tias lawv dag xwb lawv thiaj muaj nyiaj, tab sis koj puas kheev los xeem kej hais tias ua ntej lawv yuav muaj nyiaj lawv khwv npaum li cas thiab lawv rau siab npaum li cas, lawv thoob the npaum li cas rau lawv lub hom phiaj lawv thiaj xam maj pab xum qhov xam les. Khaws coj mus xav na, xav muaj nyiaj yuav tau pais khwv os, tiam sis thaum koj pais khwv yuav tsum tau paub hais tias yuav muab nws tso rau qhov twg thiaj zoo chaw rau nws thiab thiaj li pom muaj nqis tshaj qub tuaj ntxiv.